Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin habibina al-karim wa rasulina al-'azim wa syafi'ina yawmal qiyamah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara kaum muslimin sidang Jumaat sekalian, pertama sekali saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah pada hari ini dan juga kepada sidang hadirin sekalian. Marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Inilah seringkali acap kali yang perlu diwajibkan oleh khatib kepada sidang hadirin sekalian setiap hari Jumaat, untuk kita sentiasa ingat mengingati berkaitan dengan takwa yang merupakan suatu perkara yang cukup penting dalam untuk memastikan seseorang hamba Allah Subhanahu wa taala itu memperolehi keselesaan, memperolehi kebahagiaan, memperolehi yang dikatakan rahmat Allah Subhanahu wa taala, bukan sekadar di dunia ini saudara sekalian, bahkan yang cukup kita harapkan dalam keadaan kita berada di akhirat kelak. Dan pasti di sana saudara sekalian yang kita ketahui, apabila kita berada di akhirat kelak, hanya dua sahaja tempat pengakhiran seseorang, sama ada mereka yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syurga-Nya, ataupun yang kedua, mereka ini yang Allah taala berikan azab siksaan di dalam neraka Allah. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, mudah-mudahan dalam ingatan kita bersama berkaitan dengan takwa ini, Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita taufiknya, mempermudahkan kepada kita dalam setiap gerak kerja kita dalam ke arah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam untuk mencapai takwa yang sebenar. Kita melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin sedang dimana yang dirahmati Allah, bersempena pada hari ini syukurlah mimbar mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, welcome to all student yang pada ahad yang lepas telah mendaftar di Multimedia University ini. Dan bagi kami sentiasa mendoakan kepada adik-adik sekalian, mudah-mudahan inilah satu pilihan yang terbaik, rancangan Allah Subhanahu wa taala, satu tempat mudah-mudahan adik-adik sekalian dapat menimba ilmu pengetahuan yang mudah-mudahan di sana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan adik-adik sekalian, apabila berada di sini bukan sekadar kita untuk mencari ilmu yang dikatakan ilmu dunia, tetapi juga mudah-mudahan di sana dalam keadaan yang pertama sekali dalam proses untuk mencapai ilmu yang barakah, pertama perlulah dalam keadaan niat tadi, nawaitu tadi, kerana Allah Subhanahu wa taala. Bila setiap pekerjaan kita kerana Allah, adik-adik sekalian, segala penat lelah kita perlu yang keluar, berjalan daripada rumah ke bilik kuliah, duit yang keluar semuanya dikira sebagai satu ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah mudah-mudahan, dan yang kedua mudah-mudahan juga adik-adik sekalian dapat merealisasikan impian ibu ataupun ayah yang berada di rumah, pastinya dalam keadaan mereka menghantar pada hari Ahad yang lepas dalam keadaan penuh pengharapan, penuh dalam keadaan mengharapkan adik-adik ini bila cukup masanya mereka ini berjaya dalam akademik dan khususnya untuk menjadi seorang anak yang soleh maupun solehah. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, saudara sekalian, marilah kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kepada kita dengan bermacam-macam nikmat
Allah lah yang telah menganugerahkan kepada kita dengan nikmat kehidupan. Hari ini alhamdulillah saudara sekalian, masih lagi kita mampu diberikan keizinan oleh Allah untuk berada di tempat yang mulia ini. Tidak lain dan tidak bukan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita melihat, kita mendengar sebelum ini, semalam dan sebagainya, berita tentang kematian. Ada orang yang kita sayang telah kembali kepada Allah, mereka tak sempat untuk bersolat Jumaat pada hari ini. Tetapi pada hari ini alhamdulillah masih lagi Allah Ta'ala mengurniakan kepada kita dengan nikmat kehidupan. Saudara sekalian, dan pastinya kita semua sedia maklum, hidup kita di dunia yang fana ini, yang sementara ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah anugerahkan kepada kita dengan masa yang singkat, masa yang terhad, umur yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru itu, dengan keterbatasan ini saudara sekalian, masa yang singkat ini, umur yang singkat ini, marilah bersama-sama kita berusaha, dan insya-Allah inilah yang cuba kita bincangkan, yang cuba kita ingatkan bersama dalam keadaan pada hari ini, untuk bersama kita menggunakan umur ini, menggunakan masa ini dengan sebaik-baiknya. Pastilah tidak lari apa yang telah diajar, yang terkandung dalam Al-Quranul Karim dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita bersama melaksanakan yang terbaik dari segala perkara yang lain. Kenalilah kita yang mana terpenting dari segala perkara-perkara yang penting dalam hidup kita ini, tuan-tuan. Elaklah kita bersama dari melakukan perkara-perkara yang pastinya di sana perkara-perkara yang haram, perkara-perkara yang dosa, perkara-perkara yang lalai, yang lawak, yang boleh menyebabkan kita jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang boleh menyebabkan hati kita ini tertutup daripada untuk melihat kebenaran, hati ini keras daripada untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara yang dirahmati Allah, mari kita lihat dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam surah Al-Hajj, Allah Ta'ala berfirman ayat yang ke-18. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, dan hendaklah tiap diri melihat dan juga memerhati apakah bekalan yang telah ia sediakan untuk hari akhirat kelak. Ittaqullah, dan sekali lagi bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirun bima ta'malun, sesungguhnya Allah amat meliputi pengetahuannya akan segala perkara yang kamu kerjakan. Saudara yang dirahmati Allah, dan inilah yang dijelaskan ingatan Allah Ta'ala kepada kita dalam Al-Quranul Karim. Tidak lain dan tidak bukan, tidak salah pada hari ini, tuan-tuan, kita mengejar ataupun kita mengumpul harta kekayaan kita di dunia ini. Tidak salah pada hari ini adik-adik sekalian kita bercita-cita untuk belajar ataupun berjaya, sama ada apa jurusan kita, untuk menjadi seorang lawyer, accountant, engineer dan sebagainya. Tapi janganlah dalam keadaan kita mengejar dunia ini, saudara sekalian, kita meninggalkan suatu perkara yang cukup penting, satu perkara yang sebenarnya inilah sahaja yang akan kita bawa bertemu dengan Allah, yaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah saudara sekalian, kita tanamkan azam untuk memaksimalkan masa kita dengan yang lebih baik, laksanakan yang wajib, dan kita mempertingkatkan perkara-perkara yang sunat, memperbanyakkan perkara-perkara kebaikan, dan mudah-mudahan dalam keadaan pada hari ini kita menggunakan masa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan mereka yang dikatakan bersyukur di atas segala nikmat Allah. Sebagaimana yang diperkatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu pernah berkata, "An-nasu niyamun fa idza matu intabahu."
manusia itu tidur, yaitu lalai tidak laksanakan tanggungjawab mereka di dunia ini sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jika mereka ini mati, mereka ini akan memberi perhatian. Bila mereka ini mati, mereka ini baru sedar tuan-tuan, yaitu mereka sedar akan kesalahan mereka semasa hidup mereka di dunia ini. Mereka lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka lupa sebenarnya mereka ini hamba Allah. Mereka tidak sedar dalam hari ini mereka menggunakan segala nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan kepada kita dalam sepotong hadis supaya dalam keadaan pada hari ini kita sebagai umat sallallahu alaihi wasallam ingat 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Kerana 5 perkara ini Rasulullah sebut dalam keadaan manusia sentiasa lupa, sentiasa lalai bahawa sebenarnya 5 perkara ini suatu perkara yang cukup penting sekiranya pada hari dalam keadaan kita menghayati ataupun menilai. Dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Rabotlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Hayataka qabla mautik, wa sihataka qabla saqamik, wa syarabaka qabla haramik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghuka qabla syukrik, atau kama qala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rabotlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara." Yaitu masa hidupmu sebelum datangnya matimu ataupun ajal, waktu sehatmu sebelum jatuh sakit, sewaktu mudamu sebelum waktu tua, sewaktu kayamu sebelum miskin, masa lapang sebelum kamu waktu sibuk. Hadis riwayat Al-Hakim. Saudara yang dirahmati Allah, daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, persoalannya pada hari ini saudara sekalian, marilah kita bertanya kepada diri kita. Allah Ta'ala memberikan anugerahkan kepada kita setiap manusia masa yang sama 24 jam. Tidak ada pada hari ini yang boleh kita kepada Allah hari ini di masa dia lebih daripada orang lain, tidak. Semuanya Allah Ta'ala menganugerahkan 24 jam. Persoalannya pada hari ini saudara sekalian, sekiranya kita menghitung daripada awal kita bangun tidur kemudian sehinggalah kita tidur kembali dalam masa 24 jam, tuan-tuan hadirin sekalian, berapa banyakkah kita luangkan masa, kita spend masa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekiranya pada hari ini kita wajib ataupun melaksanakan ketetapan melaksanakan solat 5 kali sehari, dan pasti di sana dalam keadaan kita melaksanakan lebih kurang 25 minit dalam untuk solat ataupun kita sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi persoalannya masa yang berbagi saudara sekalian, adakah lebih banyak kita berhibur, lebih banyak kita bercakap perkara-perkara yang lama, ataupun lebih banyak kita menghadap komputer, ataupun lebih banyak dalam keadaan kita melayan dalam laman sosial dan sebagainya, ataupun dalam keadaan pada hari ini kita benar-benar menjadi yang dikatakan orang-orang yang beriman. Marilah bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita panduan ataupun guideline untuk kita tidak terjerumus kepada mereka yang merugi. Allah Ta'ala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr." Sadaqallahul azim. Wal 'ashr, demi masa. Innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh, dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Bahkan Imam Ibn Jarir menjelaskan bahawa manusia yang benar-benar dalam keadaan binasa, manusia yang benar-benar dalam keadaan rugi, melainkan mereka ini mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah kita bertanya kepada diri kita, kepada sedang hadirin sekalian, adakah dalam keadaan pada hari ini kita telah benar-benar yang dikatakan mereka tidak terjerumus dalam manusia yang dikatakan sentiasa dalam kerugian?
Mudah-mudahan sidang Jumaat yang dirahmati Allah, dalam keadaan pada hari ini kita ingin berubah ataupun berazam untuk menjadi sesuatu yang lebih baik. Janganlah kita menangguh-nangguhkan sesuatu perkara dan ke arah kebaikan. Sekiranya pada hari ini umur kita yang dikatakan telah senja, sebenarnya kita masih lagi ada peluang. Pintu Allah Subhanahu wa taala sentiasa terbuka, dan di sana dalam keadaan pada hari ini sama ada kita ingin mengambil perkara tersebut sebagai satu nikmat ataupun sebaliknya. Dan bagi yang masih lagi muda merasakannya, dalam keadaan pada hari ini ada sekalian, janganlah kita menangguh saling dalam keadaan untuk membuat kebaikan. Janganlah tunggu dalam keadaan kita di usia senja barulah kita ingin bertaubat kepada Allah. Janganlah tunggu dalam keadaan fizikal kita yang lemah ini baru kita nak berkhiyam dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah tunggu mata kita ini rapuh dalam keadaan tidak nampak melihat baru kita hendak membaca Al-Quranul Karim. Justru itu saudara sekalian, marilah bersama-sama kita berazam, berniat supaya Allah Ta'ala memberikan kepada kita kesempatan untuk berubah ke arah yang baik, ke arah yang lebih baik. Dan mudah-mudahan dalam keadaan inilah yang dikatakan kita beroleh kejayaan di dunia dan di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'imin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah wa kunu ma'as shalihin. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sekali lagi setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada saudara sekalian, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangan, segala tegahan Allah Subhanahu wa taala. Saudara yang dirahmati Allah, di sini ada satu makluman. Untuk makluman sidang Jumaat sekalian, insya-Allah pada minggu hadapan hari Khamis 5 Jun 2014, satu program bersempena dengan mengingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Satu program sembang santai yang bertajuk Perjalanan Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita adakan insya-Allah bertempat di dataran masjid di sebelah kanan tuan-tuan. Dan juga insya-Allah mudah-mudahan antara yang lain panel yang kita jemput ialah tidak asing lagi di bumi Amir ini, iaitu Al-Fadhil Ustaz Najib Qasim, dan juga dengan seorang moderator insya-Allah. Dan marilah saudara yang dirahmati Allah, bersama kita meluangkan masa, mengisi masa kita dengan menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dan berkaitan dengan Isra dan Mi'raj ini antara yang lain, bagaimana ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan oleh Allah Taala dalam keadaan syurga. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar bunyi tapak kaki orang berjalan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Jibril alaihissalam, "Ya Jibril, siapakah yang mempunyai tapak kaki tersebut? Berjalan sudah berada dalam syurga Allah Taala." Lalu malaikat Jibril alaihissalam menyebut itulah kepunyaan Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah, tuan-tuan, seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang asalnya ia merupakan hamba abdi. Dan sekiranya kita melihat dari sudut logik akal, tuan-tuan, bila bin Rabah kerjanya ialah melakukan azan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saling pada hari ini kita tanya kepada jiran kita, menantu kamu kerja apa? Bilal sahaja. Seolah Bilal dari sudut pandangan kita tidak ada makna, tuan-tuan. Tetapi pada pandangan Allah Subhanahu wa taala, Bilal bin Rabah ini walaupun kerjanya melakukan azan, tetapi dalam keadaan dia menyeru manusia untuk datang ke rumah Allah, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala.
Cuma pada hari ini saya ingin membawa dalam keadaan apabila kita melihat Bilal tadi usaha dia berjalan setiap waktu pergi ke masjid. Sama juga dalam keadaan hari ini, mudah-mudahan bila kita pergi menuntut ilmu, dalam mencari ilmu Allah Subhanahu wa taala, perlu di sana kita bermujahadah. Duit yang keluar, masa yang keluar dan sebagainya, mudah-mudahan inilah sebagai saksi kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, satu kebaikan dalam pada kita untuk ke arah perubahan yang lebih baik insya-Allah. My dear brothers, rahimakumullah, I remind myself and our brothers to remain truly conscious of Allah Subhanahu wa taala at all places and time, fulfill all duties entrusted upon us in the best possible manner, and refrain from all of Allah Ta'ala's prohibitions. May we be blessed with success in this world and the hereafter. Amin ya Rabbal Alamin. My brothers, rahimakumullah, as the creations and servants of Allah Ta'ala, let us be grateful to Him for Allah for the gift of life. Our life is an opportunity for us to gather as much good deeds as possible to prepare for our afterlife. But as Allah Ta'ala creation on us, we know that we have limited time and we do not live for it. With these limitations, we must use our time in the best possible manner. Do the best among all good things, and know which is the most important among the many important things in life. Do not get involved in things that do not benefit, especially things that are prohibited and sinful. This is because time, apart from being a gift for us, is also a responsibility for which we will be held accountable. Allah Subhanahu wa taala says in Surah Al-Hajj, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Which means all you who believe, be careful of which means your duty to Allah, and let every soul consider what it has prepared for tomorrow. And be careful of which means your duty to Allah. Surely Allah is aware of what you do. My dear brothers, rahimakumullah, let us have the resolve to maximize the use of our time, perform the obligatory and pursue the recommended Sunnah acts, as well as those which will bring us benefit, so that we do not regret when time has passed. Our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam remind us to benefit from the time and the good condition we find ourselves in before such opportunities disappear. In a hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "Iqtanimu khamsan qabla khamsin, hayataka qabla mautik wa sihataka qabla saqamik, wa shababaka qabla haramik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faragaka qabla shuglik." Which means take advantage of 5 conditions before 5 other conditions before you. Your life before death, your good health before illness, your young age before old age, your wealthiness before poverty, and your free time before your busy time. Hadith narrated by Al-Hakim. My dear brothers, rahimakumullah, let us ask ourselves, how have we maximized the use of time in our life today? Allah Subhanahu wa taala provide us with some guidance, as mentioned in Surah Al-Asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Which means by the token of time, most surely man is in loss, except those who believe and do good, and enjoy on each other truth and enjoy on each other patience. Therefore, to all my dear brothers, let us not waste any more time. Let us strengthen our resolve to become a better Muslim each day. Better whether in terms of knowledge, our ibadah, expertise, experience, and others. Even at old age, we can still do lots of good things, and we can still improve on our deeds, so that we reap the benefits in the hereafter. For those who are still young, do not delay and put off your good deeds. Do them while you can, while you have the energy and strength. Do good deeds before it is too late. We hope that with sincerity and seriousness in performing good deeds, Allah Subhanahu wa ta'ala will bless us with the best life in this world and the hereafter. Amin ya Rabbal Alamin. Wa alamu anna Allah Subhanahu wa ta'ala warakum bi amrin bala bi nafsi wa sanna bi malaikatin musabbihati bi kursi fa qala ta'ala mukhbiran wa amira. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انزل رحمة السلاطين الكرام أولاد المسلمين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون, وخصوصا على asri pada baginda yang dipertuan agung Tuan Paling Mutasim Billah Muhibbuddin Tuanku Al-Hajj Abu Halim Mu'azam Syekh Al-Marhum Sultan Badisha. Allahumma ij'al maliziyah wa sayra biladil muslimin taibatan aminatan mutma'innatan rahmiyah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضلكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.